Komera. Bo none iyo band niyo mukorana izo ndirimbo zose. Yeah. Okay, komera. Hanyuma iyo urimo uwice muri studio urimo urakora izo njana. Mu bintu byose bibaho ukunda, ni kihe kintu ca mbere ukora iyo ugiye gukora injana? Cyo kumwe beat. Iyo ugiye gukora beat. Imbere yuko ukora beat, ni kihe kintu ca mbere ubanza ugakora? Tangura gusenge muri studio. Utangura gusenga imbere utangura gukora ibyo ukora byose. Kabisa. Nagira numva ko zabanza bacumya ngumbaza nkumbereza Wasafi. Ayaje. Umanza gusenga. Okay, hanyuma yaje gusenga. Mbwira ubwoko bw'injana bubiri canke butatu ukunda mu buzima bwawe. No kuvuga mu kirundi cyo ruvuza umudiho. Ego. Umudiho. Ari injana ni kirundi n'umudiho ni kirundi. No kuvuga imidiho iryoshe yose. Caguramo imidiho ibiri uvuga uti jewe imidiho ibiri canke itatu ndazi ko ukunda myinshi. Wombwira imidiho myibuze nk'ibiri canke itatu ukunda wewe. Umudiho wa mbere umuntu ko jewe nkunda ndakunda izuka. Zuki. Ariko nubwo ntayiriye. Ijya mu gutamba bagira ibintu by'iminyerezo nka sasa. Okay. Komera. Hari ukuntu nyine urumva bivuze zuki harimo kunyereza nka salsa mugabo sinyerera muramba bari. Komeza. Oya niba wakweze dukaye ntangora urashaka kunyerera nta kibazo Gukwego do. Urati ko n'imvura yaguye. Gukwego doki. Oya ndamenya. Oya nikiro ya cyane. Ni kuranwa ntabwo wacerekanye wakinegeje. Shira habona bakibona. Mana y'ikigongo. Iyi ni koka mu izina ry'Imana na Yesu Kristo umwana wayo. Bose bavyumve. Iyi ni koka. Komera. Ngo nakinyegeje. Rero wanyegeje hari. Aya gusa ni kirogorya caranyereye. Kandi n'imvura yeguye umuntu aragerera. Byama byabaye. Byama byabaye. None iki muri izo njana uvuze zuki. I'm still waiting. Zuki, reggae, R&B. Komera. Okay, aho nyene tukiri kuri reggae, zuki na R&B. Wombwira ubwoko bw'abasani wipfuza canke ukunda uvuga uti aba baje kuri ibi nibi abantu bakorera. Canke wowe utari gospel singer muri studio yawe umuntu nta mwanya afise aje muri studio ndamukorera beat yose yipfuza muri make uri umuririmbyi wa gospel ufite studio yawe mugabo umuntu wari we wese aje ari beat y'inkundo ibiti yari yose ibaho uramutwikira jewe ndamugongera kubera kajya nakazi uwo mukanyagera n'amapiano komera kajya nakazi sawa murakoze cyane hanyuma reka tugaruka urumva ubwo abaririmbyi muri mu muradukurikirana hususana abari hano muri Michigan abari muri Lansing ubwo muramaze kumva yuko aha turafise umuproducer Bosco akanyaga ubwoko bwose bw'injana bw'umudiho ubukenewe bitewe na mudu yawe uburimwo mu gihugu ugeze muri studio yiwiwe amugaheza ukamubwira akagukorera ico ubona gihuye n'ivyumviro vyawe by'uwo mwanya nyene hanyuma turagomba kumera nk'abagaza kwegereza ku musozo nashaka kukubaza ibintu bibiri icambere ni ibihe bibazo ukunda kuzurahura navyo iyo uri muri studio kibazo cambere umuntu akunda guhura naco iyo waje mu muririmbye aririmba diez urahangayika kugira ngo umushize ku murongo uvuze diez utumva diez no kuvuga iki diez n'umuntu ataririmbira muri ki ataririmbira mu note makarorero pfa kuririmba ta diez nk'umuntu aririmba muri diez twumva uririmba muri diez pfa gukubita numva kubita umuziki wari wose ndakuririmbira diez okay ibiti yonyine gusa ibiti bo mu mwanya nk'irimo ndayirondera nshaka
unyishura iki kibazo bo iyo ata ico ndimo ndarondera kugira iyo beat shaka umbwire ni iyo hejeje umuziki kuwukora ugira uje gufata break ni kihe kintu ubanza ugatunganya imbere yuko ugenda muri break iyo maze gukora beat iki kugira ngo nje gufata break ikintu manza nkatunganya manza kubisevinga mugabo manza kubibika kugira ngo ntihagire n'umuntu abitsitara ko ngo bihave binagenda urazi by'umuyaga nkuba ntibisezerana nsiga ndabibitse ubanza ukabisave imbere yo kuja gufata break kugira utagira akantu uzimiza na kamwe yeah umuntu atagira muri kibi y'injana namana ho wavugije mugabo kamenya injana nari kuyuba beti munakubita kandi ijwi ryumvika mugabo akayigira muri indi jwi mu yindi ritme urumva none iyo bishitse cumufasha gute iyo bishitse ico ndamufasha no kuvuga manza nkumviriza ingene ko araririmba hanyuma nkamwumvisha ingene akwiye kuririmba mbonye bimunaniye naho ndamubwira ko agenda muhira kwanza akamanza agatekereza agakora imyimenyerezo kugira ngo azogaruke kugira ngo nzobimufashirize ntari muri studio aho rero abayananiwe urumva muri uwo mwanya ntuba umwanya wo kuja kumwigisha yaje ukumva binaniranye ukakosora bikanka ucumubwira nti none umubwiye atahe uramuhereza n'injana azogenda gukoraho imyimenyerezo canke uramubwira uti genda injana yawe ukabanza ukayigama ndamufasha nimba ari audio y'indirimbo yiwe nkaba namaze kuyimenya mujya mwanya namye n'ubugicara butoyi ndabimushira muri audio akagenda kumviriza amajwi yose irya mbere n'irya kabiri n'irya gatatu n'irindi yifuza akagenda akavyiga rero amaze kubimenya akacagaruka ngatungiye uti rero niba yamajwi wabi wamaze kubitunganya garuka rero ndakunonosorera ikintu cyawe umuntu wundi mu kindi kibazo dukunda guhura naco n'umuntu abatazi kugira ku beat none harabaho umuntu aza kuremba ata beat yazi kugendera yanatazi kugira kunja nk'ubikikira mirakubita akaguma yirukanye naco cyago bose kandi ari slow cyangwa ari zuki naka kumagenda slow kwiruka gute kwiruka gute iruka ishaka yokuraye iruka iruka ina mene urenda gani ina wele sero sero na tawe abaproducer barahura n'ibyago mana yigo abaproducer barahura n'ibyago sire barahura n'ibyago nani mu muntu atagira kunjana uyo muntu hari uko no umukoso uyo rero aragoye mu izina ry'Imana uyo kugira ngo uzohamagaza mpwemuyera kugira ngo azoza shikire nyene ku mustari wa beat uyo kwere ndumva yuko acakora nka small dog acaririmba nka small dog rupigi aca yongera umushahara kugira ngo tubimwumvishe neza no kumusengera n'amasengesho birimo nta kuntu mumufasha kugira uryo rurimi mu rufate kuburyo ari maragenda arimwe mu rukontora akarugitwara neza oya turamusengera hanyuma tukamufasha tukabimwereka n'ingene akwiye kukubita umuntu nk'uyo kwere muramutse mumwicariye ubona byo batwara nk'imyaka ingahe nirinje nk'amezi angahe arimo aravyiga turi kumwe n'Imana no kwizera nta no kwezi vyomara kandi nawe avyiyumvamo erega mbona nganda afise abantu benshi nigishije nimba ari uwo muziki wa kera nyene twari umwe wa kera wa undi wa kera nyene nawe muri Sunday school hariya tukiri MT hariya harabo twigisha kuvuza uyu munsi n'aba producer harabo twigisha kuririmba uyu munsi n'aba famous gusumba twebwe we nawe ukiri inyuma nanje nkira aya ntibizoroha bajya bose nora nkabajya were kuri ba mbere byaririmbye bana b'Imana mukunde kwigana ari mukombozi mukombo bajya bakora amateatire tubabona hajya
abamenga mani baharukuru banagenda bivuga ibintu mwibara ngoma ndagundi musani avumye vuba nyene ari muri Bantu Boy ariko kwiyunga yitwa Onikey Msamaria Uji biti za nari yavuye ngo gira uvuge Kiriku ibiti za oya Kiriku no jana yene kujya kuzecho ibiti za mbere zatumye amenyekana mu Burundi muzo murondere mu mubaza ati ninde yazikoze yaririmba gospel oya yaririmba nyimbo za kidunia yeah Dendera ni Msamaria mwema naho ugenda kuri county oyo nzomurondera hara bari mwaranyumva ari muri Bantu Boy dropping it down comment uyu muntu hazo kumvira iki kiganiro ko ndamukeneye kuri ico kibazo shikirijwe ngaha ko ntegezwa kumurondera kuko ari ibintu byinshi nzokenera kumenya muri we kandi ninabimenya ndazi nzoba ndimo ndagera ku ntumbero nziza yo kugira ngo abaririmbyi bacu tubasohore bamenyekane so uno muririmbyi Bosco Bosco akaba n'umuproducer ibintu byose avyitunganiriza nashaka kubaza iyo mpano mugabo si byose video ratunganiriza ndatunganiriza sawa urakoze none wewe ikirikorwa c'umuproducer wagitanguye ufise imyaka mvuze imyaka no bangiye kugukoza korera kose wagitanguye ryari kubera bavuga ngo nta wivuga imyaka je novuga mbere mu bisanzwe sindaba producer kubera producer n'umuntu ababimazemo nk'imyaka 10 umaze imyaka 10 ukora ibintu bya production aho rero witwa producer mugabo jewe ndacaru uwo hasi uramaze nk'imyaka nk'itatu nta n'umwaka ndama uracari ni wasanga account yanje imaze umwaka none atamwaka uramara uyo mu peti mushasha mbe wamwise umupeti uwo muri Bantu Boy muri Bantu Boy no kuvuga ibyo ni byakera mugabo arazi nyene twabigenjeje ntabwo nari producer gihe mugana ni mfisa kombo canke icuma cyamufasha gushika ku ntumbero yifuza wene urumva nawo wapfa guhonda nyene no navuze ivyonzi ico gihe n'ubu mvuze ivyonzi ico gihe rero nari mfisa kuba kuko ibintu bya production akantu kameze nk'akayiko se akukuba akakuma katuma abantu baronka nyene bakuru kakantu gakora ama-beat katuma abantu baronka nyene bashobora kuririmba bigeza ahantu komera kandi cyose naraba ngo ndirimbe indirimbo z'Imana ngo nawe n'umusani keyboard naratora nkamukorera beat abatwara muri studio bakamwogereza byari ni byakera me komera iyi nkuru sindayihereje nga nzogutumaho kugira ngo hari ibibazo byinshi numva ntahanyamatsiko bitewe no kumwanya uri muratujana uri muriruka ariko nashaka ndakubaze ko hariho ijambo rimwe wobwira abakuzi n'abatakuzi bakumenya nukuri ndashimiye cyane kwanza abantu badukurikirana were ku account yacu ya YouTube turabashimiye cyane ntacyo numva nobaha ku buryo yani ntacyo numva sinokumva ingene noshima kugira ngo namwe mwumve yuko bimeze neza namwe muduhezagira turabashimiye cyane ko mudukurikirana haba mu kushare ku comment ku like na ku subscribe ibyo byose Imana ibahezagirire cyane hanyuma turi hano kugira ngo dukore igikorwa cy'Imana mubandanye mudusupportinga muduteza imbere n'ikindi ndivuze ko abaririmbyi bo muri Rensing twoja hamwe twagira ikintu kimwe dukoze nk'abahanzi utaravye ngo n'umukongomane cyangwa umunyarwanda cyangwa umurundi cyangwa uwahehe tugakora ikintu kimwe kandi tutaravye ngo ujye ngo aririmba indirimbo zimeze uko ngo zimeze uko tugakora ikintu ku buryo twubaka ikintu cy'ubumwe nuko mugire ibihe byiza murumva ko Bosco aranabateye akamo abahanzi bose bari ngaha mu karere ka Michigan ko ahubwo mwoja hamwe canke mwokwishira hamwe mukaraba ingene mwokwiyungunganya mugatera intambwe kuri binabiriya mukuntu muzomuhanahanye ivyiyumviro bitandukanye. Congratulations uragahezagirwa Bosco kuri ico cyumviro ciza abarimo baradukurikirana nibaze yuko ico kintu bakwiye kugikorerako bakagikorera nkama ndabasaba badukurikirana hirya no hino mu byo tuzotwashikiriza twebwe ngaha
mu buhinga bwacu bwa Geagb. Kurikirana Bosco kuburebure kuko atanguye ibikorwa vyiwe nta gihe kirahera ndimo ndamukurikirana neza ndamureba ariko ndimo ndabona move yiwe yani ingendo yiwe irimo iragenda neza cyane sore mu ingendo yiwe irimo iragenda neza cyane sinshobora gushigwa narana subscribings ndanashyeho n'agakengeri zandara iyasohe kuko shaka menye uyu muhungu iherezo giwe rizoherera he kubera sinshobora kubona ingene indirimbo zingahe gusa ibintu biri sawa cyane rwose uragenda ubikurikirana urabe hanyuma mukomeze natwebwe kuza mura subscribinga kubitaho kengeri ngaho tubandanye kwashikiriza ibiganiro bitandukanye ubu akazi kari hehe nuko baronderera abahanzi bose bava bakagera ico narakibemereye abahanzi bose iyo bava bakagera nuzi wese yuko yakurikiranye ikiganiro akabazi ko ari umuhanzi nkaba ntaramushikira ashobora kumpamagara canka akatwandikira kuri Facebook yacu ni Geagb ugiye kuri YouTube wandika Geagb TV mugashira comment yawe hajya hasi tugaca turaba ingene tuvugana umuntu akakurondera kugira ngo uze nawe ugira ico ugiye abantu ya rero mukomeze kudusubscribinga mukomeze kudukurikirana ibikorwa byacu uko tuguma tubibaha ijoro uko bukeye uko bwinje hariho n'ibindi byinshi tuzobashikiriza bitandukanye nk'ivyengo zabubatse ivyugwarukaho hambere aho mbonye umunyagwaruka yakuze yashimye yabivyifatamwe gute kuko uburi muraraba ukuntu ugwaruka gubu ugwashimye bigenda n'ugwakera hari itandukaniro of course rero bisaba yuko tuzotangura kubashikiriza ibiganiro vy'imico nakaranga ukwibukanya imico nakaranga nivyo biri mu biganiro ngiye navyo no kuzoza ndabashikiriza kugira ngo muze murabikurikiranira hafi na hafi aho hambere aho mbe vyagenda gute ibi nabiriya nibindi rero ndabifuriza kugira umugoroba mwiza Bosco murakoze cyane Imana ibahezagire kwa mwajishitse ngaha akubutumire twabahaye namwe murageze natacho asante bye bye ndirimbo ya tongo acha tuisikilize kidogo wakati tunamwambia bye bye Mungu nibariki sama na winter asubuhi na jioni shete tunafanya kazi tunachapa kazi ukipenda usingizi utafuna tongo ukipenda usingizi utafuna tongo aha je ndimo ndabajyanira ndimo ndayireba kuri video ushaka kubibona video andikeho Bosco tongo ucuyibona kuri YouTube aho nyene acha uvivu kaza buti wanafunzi soma kwa bidii ili uyafikie malengo abahinga nibo bayamaze ngo ushaka umubira abera kuya kandi ntawujya kata mugowe